am. I don't know you. You dey hear me? Hell God. Hell. Now wait. Now she be this. Wetin be her name, Omi Eje? Ese, Ese, Ese Gold, unmute yourself. I don't know you. Unmute yourself. Unmute yourself. Wait, don't worry. I know, I know, I know her for Facebook that time. Yes, okay. Yes. Hold on, hold on. Ese Gold, unmute yourself. Oh. Na me o, na that house arrest. You know me na, shey you no know me. Na I know you now. You know say you no come dey come since then now. Ah, because I no wan even call you. Na just me na the house arrest be this one. Say, He dey tell you say e dey house arrest because you no get, you know. Oh, they arrest her. They arrest her. Huh? It's 7 years. Yes, 7 years. They arrest her. Wait, they bring 7 years. They bring girl come Europe. Wow, wow, Osas, bring this bastard come down. Shut up! Wow, shut up! Shut up! You were born Kokobiri. Osas, bring this girl come down. You are a bastard. Wait, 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 wait. You are be Ogo. Wait, wait, Goya, Goya, wait. That girl now, that girl just stand. Maybe listen, you for wait, listen. No be say I no bring her come down. Me no know say na she be this. She be no dey do saga o. Mommy Eje, when she dey start all those one. Eh? You say wetin? What you say no dey do saga? No, when you come my platform, that they just talk normally now. Say you don new enter TikTok. Ah, okay. So, because she drink her medicine that day. Now make her she talk normal. You say wait dey here. She take her medicine. Come down. Goya, carry this girl come down. Goya, carry this girl. I don't dey go for Abuja. I don't dey go there. No. Osas, wait. You no see your life. You see your life. Osas, wait. We dey talk real, no be saga. Hold on. Yeah. We dey talk here, so we dey get conversation, no saga. Nobody insult anybody. Yeah. She first come my platform. I dey, she said come up. I was like, who be this? Because if I don't know you, I no dey carry you come my own. Okay, first come your platform. She first come up. You dey get me? I no dey. If like say, may I even go check? I no even know that she dey follow me. You dey get me? Because sometimes I wanna go check. When you say carry her, me no even know her. You dey get me? If someone dey tell me, because na people wey dey reasonable, I dey know. So if that girl know me, she no go fit call Goya. Where? No be me drop am. You know say moderators dey here now. You dey get me, Osas? Yeah. Na the fact say she come, she come insult me. You dey get wetin I dey talk? I will say she come, so yeah, Goya, as e dey be so, calm down. You dey hear me? As e dey be so, you dey get me? You not supposed to do like this, do am like this. I go dey hear her. Maybe she know me, me no know her. Wetin provoke you? Because say e dey prison, dey house arrest. No be even that one. If you see when she come, she dey insult me. You wey you say no gay, you wey born for three man. No be my national anthem. Na my national anthem. We know. Me wey born for three man. Na you make, na you give, comfortable. Wait, wait first. Wait first, Goya. Na you give a lot of single mother hope. Wey be say they born for three men, two men, three men, wey they no come dey fear. Hey! Give them hell. I will know. Wetin happen? Oh, daddy, daddy, daddy. They say you give. Na lion. Yes. Big lion. Sugar daddy, daddy, we wanna party. Say, single mother, three baby father, wey dey cry, wey dey run am, run am. You, I go identify you. But if I see say no level for you, wait, I put you for dirty. Who give you lion? I no get. See, na Goya dey run am. No, na big lion they give you. Na make you cut words put for my mouth. Sorry, no vex, daddy. Maybe you wan tell me. You no dey push it. You no dey push it. You no dey push it. May push it. May push it. May push it. I no understand. You wan push it for that your big belle, Goya? Na belle I get, madam. I no keep person. Echo better na I get. I no keep person. Goya, wait. No, me dey talk something. I dey think say maybe you wan say thank you for you to even. Sorry, my love. Talk, I dey hear you, daddy. The guide say, Osas, you talk am well because I really know say yes, na you. No doubt. Na you give a lot of people hope. Say yes, after two children, after three children, there is still hope. You understand? I know that one. But no be the one wey be say somebody come up, you for let am. Me wan hear wetin be your own point. Whether you don first offend her. Abi na because say you drop her for your platform. No, na because of Enogie na. Oh, okay, na Enogie. She know Enogie. Yeah, I'm not sure say you know Enogie. No, no, e don first, e don first saga Goya before. I wan put my shirt. Goya. I wan put my shirt. E don first saga Goya for her platform. Family in the fucking chat times two, family. Family times two. Oh, baby, I love be nobody. Who be this baby? Oh, na Enogie friend, but I no know her now. Why I no know her? Why I no know the girl? Na Enogie friend come gift you. No, dem dey say na Enogie friend, which is that girl. Ima o, eh. This Goya no be better person o. I swear. No, Osas, as e dey insult me, I no before get the problem o. As she just dey insult me, you know say that one na my national item. The only thing you go say you bought for three man. I just dey say make she dey insult me, no problem. Wait, may I ask her wetin give her the motive? You come answer question say she bring person, she dey house arrest for 7 years. No, you wait first. Wait first. Wait first. She go talk wetin happen to her life. Let her talk. Wait first. She go talk wetin happen to her life. Let her talk. Madam, wait. Madam, wait. Go down, come back. Okay, it's okay. It's okay now. Wetin happen? We need eight people with roses. Wetin happen wey they arrest you? Wetin happen? You don first talk the issue before you dey talk. Yeah, my life story dey social media now, bros. E be that for here. Okay, so I dey think say maybe you no know anything. They just arrest you, no vex. Eight coins, guys. Ah, e be like say e be that ija 7 years. In fact, 7 years and 2 months now. They even dey go so. For house arrest? Yes, I swear. Yes, Osas. Now be say, Jesus, you don try o. You do. Guys, two people, two rose now. Go. Go my TikTok, you go my Facebook, you go hear am for there. Dey there. You Me, I no come So you dey shame of wetin you do. You no wan gree talk. If you want make you know, eh, you come like that one. This place na for na Goya I come for. You understand? I no come from. I say, if you need am, we go go. You come my TikTok, you write am there. That go tell you. E dey all over the place. Na my life story. E dey there. It's okay. It's okay. It's okay now. It's okay. I say, you and Goya guys get issue before. Yes, we fit get issue. I talk am. I say you don fit offend am. I know wetin I dey talk. You understand me? I no dey carry the talk o. Na you wan talk for Goya, this woman. My sister, if you wan know my life, no vex. If you wan know my life history, come. Guys, times three. More na don let Goya house arrest. I go tell you. But for You say you dey wako, no throw away that spit, swallow am. Mine, gawa we nene saga. Ze, thank you, brother Osa. God go bless you. Goya o, I wan ask you question because na that question we go use pass enter the saga. You understand? If you don forget, if the saga don dey sweet us like the way they sweet us, because I say you be mad woman, and me myself na mad Owerri. You understand? When two Owerri jam each other, na say e dey be. You understand? No open mouth, close that mouth, make fly no enter. Shut up. Close am. E no talk to you. You dey talk, person no dey answer you. You see dey tell am. E go answer. E go answer. Never e go answer. E know. E dey pretend say e no know me. E dey pretend say e no know me. E know me. Bra Osas, you just leave the issue. E know me. You understand? He na Owerri, me na Owerri. We will jam together, we will born Owerri. Na so e just be. Close that mouth. Leave the gift. Bros, make una suspend gift for now. Make una leave gift. Later, I no understand. I need gift o. I say if you no need Talk, talk, dey talk. Gift no stop you. Na me dey darkness. Dem dey win me. Goya, wetin happen wey dey insult Enogie? Okay, it's alright. Akpakara, mama kata go. It's alright. Ọrụ wegbe ghọrọ imegbe. Ọrụ wegbe ghọrọ imegbe. Win me o. All those people. No. Eh? Una go put respect here. Ọrụ wegbe ghọrọ imegbe. Wosununu na table n'ihe nọra. Eh? N'ihe nọra masa we. Mama Nora no born for double male. Mama Nora no born for double men. Obiọkpa bịa na ọgwụgwọ evo, my sister. You just born, you just born. See your body, your belle, you no press your belle, you no sit down for hot water. Even period dey comot for your nyash sef. Na say you dey play person here. Imagine you dey use blood take dey play somebody here. Imagine that person now, where boy go just catch all him head. Wait, eh? Wait. You no get agwa for body. You dey talk for TikTok. Wait, wait. Tell her wetin you wan tell her. No dey go back and front. Tell her. No, na wetin I wan come tell her. You don tell why I dey find am. Because of Ah, you bros, ah. Na there you dey look, abi you no dey hear wetin I dey talk since? Una no believe me. Una no believe me. Una tell me wetin I say now, talk now. No be, e no talk one thing. Me dey think say wetin Goya do you, make you tell us. E no do you anything. E no, e do me something. Na me tell you say e do me something. I think somebody first talk am say I don first saga am before, but that one lie say na for him back. Na for him comment section. Goya, una two don first do saga. Eh? This girl. You don fair on live video, the saga Goya. Me swear. Okay. I don see. Goya, you no well. I swear to my heavenly Father, if you no well. Goya never see am. Me don see am. Na me suppose to pour you spit because you be disgrace to all women. When you no fit sit down for one man house, you are a disgrace. Hmm? You are a disgrace. Person wey dey house arrest. Person wey dey house arrest, I get document o. I swear, I dey. Wetin make you dey house arrest? You wan come use girl do ashawo? Make you take your husband. Let me use am do ashawo. Why you dey house arrest, Omime? If you say use girl come do ashawo, make you take feed you and your children. Mumu. Hey, hey, yeah. He say I go do ashawo. Everybody know me say I no be ashawo, but I no be like Gloria wey fit don do olosho. The girl wey you bring come, make come do ashawo. Mumu, who say you? Yeah. The girl wey you bring, make come do ashawo. Make you take feed you and your husband and your children. How you take better pass am? You see as you take dey, you see as you take dey idiot. You no come for different men. I say you no come for different men. I say. Goya, you don tell why I don dey. Goya, help me ask, I say you no come for different men. I see the single. Goya, wetin make you go for different men? Wetin make your own mother? I say you no come for different men. I say Goya, you no well. Now they I say how many woman, how many man you born for? No talk to her o. She run comot for where dem for dey cure mad people. And I know dey come. Make you leave am o. Na if you say this girl dey swear, she dirty well well. Na dirty person. Jesus Christ. Person wey go all the children na im beshile. She no well o. This girl wey you wan talk to so. You no cut am comot for line. Na person just come visit so. I wan tell you her life history. She fell mad. I don welcome Gloria today. Gloria, Gloria, why your mama, why your papa go marry another man? Na mad person. Godfather from Victor use book pursue am o. You see, for comot war. As for comot war, from Victor use book pursue am. If your also Godfather dey go, na from Victor use book pursue am o. No mind am o, na mad person. If you see am, I think you dey make mouth dey talk to Mama Nora. You dey make mouth dey talk to Mama Nora. Oya, talk to me now. I dey here with you. Why you dey No, no dey put Enogie matter. No dey put Enogie matter. Na your matter. Leave Enogie. Na your matter. Put yourself. You no know say I be idiot before. As your mama be idiot. You dey hear me? This your friend dey curse your papa for live video. For three children. Tell am say make he pack his children come out. You go run. The children be like crazy people. You know, if the same person just dey born mad person one, mad person two. Thank God, I no let her even open mouth talk. This girl no well o, na idiot o. Goya, talk to me now. You dey talk to Mama Nora, you dey talk to Enogie, Oya, see me now. I don come. You see me now, I don come now. Ese get curse for head. Person wey saga your own mama and papa. This one na human being. This one na human being. Ogun gbine, ogba, ogbi, ogbi seba. Ogbomozo, na be gbe Goya da. Goya, answer me. You dey talk to mama, you dey talk to Enogie. Your mama dey run you. Na smelly person na you dey talk to so. Oya, talk to me now. Goya, forget game. Talk to me. Dem beat am, dem carry am back to prison. As you take see am so, thing go take 300 years for Europe. Na prison e go dey. Na prison. As e dey go, e go dey come back. As e dey go, e go dey come back. Na there be permanent thing. This ghost mode, una block am. This one not supposed to dey my platform. Goya na idiot. Goya, this lady na idiot o, this estate. Goya na real idiot. As you talk am say Goya na idiot, na idiot. My sister, as you say Goya na idiot, na idiot. Goya, that your mouth wey you dey talk, oya talk to me now. You dey talk to Enogie. The children be like wetin dem say dey wait for. Oya talk to me now. This idiot. Make you talk to me. Very dirty. Come talk to me now. Goya, talk to me. We no dey answer person now. You talk to me, Goya. Thank you, thank you, Goya, talk to me. God bless. Leave, now you dey talk to me, Enogie, call your star. You dey talk to Enogie, pa, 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 pa. Make you leave Enogie matter first. Make you face your own. Wegumego. Egoya, Goya, Goya, omeme hiwahi. Eh? Yawagwan, how far? Wetin dey sup? Hmm? Wetin dey sup, Goya? You quiet? Why you dey shut up? Hmm? It's na Mama Nora now. Oh, yeah, talk to me. Osas, abeg, drop this girl, abeg, drop down. Eh? Why you go drop me? Mad person dey TikTok. Me dey TikTok. You say me drop. If Osas drop me now, no problem, no shaking. Thank you, Osas, abeg, yeah, abeg, Osas. Family times three, family times three. Times three, one money go, one money go, one money go. No, Osas, leave this guy, leave this guy, leave am, leave am, leave am. Osas, leave am. Times three, family times three. Okay, man, no drop am. Leave am. Times three, leave am, times three. Family times three, times three. Mother dey give Osas, mother dey give Osas, mother dey give Osas, mother dey give Osas, mother dey give am, mother dey gift am, mother dey gift am. Again, I no know say I be bad head. As I be bad, we are degi yeke now. Mona just dey gift am, Mona dey give Osas, Mona dey gift am, Mona dey gift am, but Mona no let her, Mona no let this idiot win. Mona just dey gift Osas. Eh? Shut up, you dey beg. Shut up. Eh? Shut up. Talk to me. Mama Nora no dey here now. Talk to me. Mona no let am win o. Ah, Mona no let am win o. Mona no let am win. Mona dey give Osas. Mona dey gift am. Mona gift am. Mona gift am. Mona gift am. We are not well. I swear. Shut up. You don dey use the phone take dey gift am. You don dey use phone take dey gift yourself. You don dey use the phone take dey gift yourself. Shut up. Go ya, shut up. Keep that phone down. Put it down. Put that phone down. Put that down. You no go talk. If na Mama Nora now, you open ma, wa, wa, wa. If na you no get wa, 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 oh yeah, talk now. You be Owere, me na Owere. Yeah, mo talk. Mo talk. Beggy, beggy kill you. Your husband no dey work. Your husband no dey work. Wey dey give you like every time, 24 hours you go dey TikTok. Eh? You don use that stuff take talk to talkative. Eh? Oh yeah, talk now. You no go talk. No, Bola we gbe wa gbon talk. Your mouth go dey give it. Eh? Your skull no dey bruise. Osas, leave the girl, leave her, leave her. I like her voltage. God go bless that gifter. I like her voltage. God go bless you. God go bless that gifter. Oh, shut up. I say make they shut up. They shut up. They shut up. You know they say you from morning till night you go beg. You dey talk to enoge. You go dey there. You go dey talk. Pikin go shit for body. You no go change pampers. Period go full for pampers. You no go change am. Wa gwale, one one rosti, one one resti. You no dey work. No, Bola we gbe wa gbon. Oya, come talk now. Not talk, come talk. When your mouth dey run like Family times two in the Shut up! Keep that your hand. Keep that your hand there. Keep that your hand. I say na me dey here. I be Pa, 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 Shut up! Mother gift, mother gift, mother gift. Shut up! Shut up! Shut up! Shut up! Shut up! Celebrity go on the fucking shout. Where your husband? Where your kokobiri? Where your kokobiri? Where your kokobiri? Eh? Where your kokobiri? You know the shame. Useless, useless woman. You no come talk again. Come talk. Na me dey here with you. Osas, no drop me o. Now you drop me. May I plug my phone? My phone wan off. Na today, na me and you. Opportunity come back to Amaiza Totora. Esther, Esther, calm down. Esther, mute your mic. Esther, if you're mute again, from today go, I will debunk you and I will disown you. Continue, my love. Continue, continue. My boss, now. If case you no get your talk, I bought for three man, Oyibo and Blackie. Shut up! You know the shape before. Okay. You disgrace to women. You are proud of it. Three men. Nusungu. Shut up. Come talk now. You don't get anything. Okay, may I tell you what you take beat me? I dey house arrest. If you see the way I take pana beat my papa for social media, eh? You no come talk. Now that one want they say they will give you update. They go update you. I go send you evidence. Thunder fire you there. Morning till night, you just dey TikTok. Well, you no dey baff. Even the star wey you dey sef, the TikTok wey you dey do, e pass am. Thank you. Na me dey here. I say na me dey here. But na me dey here. Na me dey here. Morema. Osas, you go thank me o. As I dey here, na see the gift wey dem dey gift you. God punish you. Go yaya talk now. Osas don win. Thank God. Up, up, Osas. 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 Oh, yeah, fire down. Go, yeah, yeah, fire, continue. My own way, no. I think say they make my for no get platform. They talk to no get. Yeah, gas one. Just when Amadi Wesaga, no Bola Wegbe. No Family times three. Shut up. Times three on the fucking chat. Put that hand down. Family times three. One money go. One money go. Times three, family. Put the hand down. Times three. One money go. One money go. Boom. See in the fucking chat. Times three. Times three. Shut up. Shut up. They shut up. If I say shut up, you shut up. God go bless my gifter. God go bless una. Shut up. As I say shut up, you go shut up. You dey craze? Wa fiangu. Shut up, idiot. I tell you say I be bad dead for where you dey today. Bad dead na I be for where you dey today, Gloria. Na bad dead I be. You go, Precious just dey lie say your gift. You go, God go punish you. Oh yeah, go talk to Mama Nora now. E no dey call yours now. You say na God go punish your children. Na God go punish you. Oh yeah, talk. Talk now. Ranu nugwa. You no talk. You no open that your wide mouth make to talk. Na me dey talk. Two Owerri don jam. Talk. Two Owerri don. Salut. Shut up. Talk. Bonjour. Vous allez bien? Ah, tata, je suis là. Bonjour. Go give her one rank for one corner. Go give her one rank. Ta robe là, c'est trop joli là, franchement. Gloria, carry the customer enter one place. Go give her. Lick it, make us lick her, lick it, make us. C'est bon, je peux. Gloria, face me, forget that one. Face me, eh. Face me. You no go win for here again. Guys, more activate this speed o. Rose, Osas, make you relax. Osas, leave her, leave her, Osas. Osas, leave her. Shut up. E dey pay you. The thing dey pay you. Oda. You no go win. Shut up. E no dey pay now. Noise. Shut up. Esteem, I order you to keep quiet. Na me. Your papa, your papa, your papa, your husband, your husband, your papa, your papa, your mama, idiot. Mo see your children. Step case. Mo see your children. Step case. All your children, dem no grow. I say dem dey be for ground. They go follow, follow three papa, three children. Poor, poor you speak. God go punish it. God go punish T1. Deuxième. Troisième. Avant, j'étais fait ici pour toi. Non. Oh yeah, talk now. You dey do saga. Your man go dey run for TikTok like say na you, your papa, your mama na get TikTok. Umagi go gwan no good boy. Osas, Osas, mona gift na, mona gift, mona gift, mona gift, abeg, mona gift. Ehen. Ehen. That is it. That is it. When I say that is it, that is it. You no go win for here. I go come shit for your market. I go come shit for your market. You too beg. You too beg. Umari Wesaga. You say you be mad person. You say you be mad person. Oh, yeah, now. Oh, I wish I fit put her for video call now. Mo we begin dey dance. You fit put her for video call. Osas, put her for video call. You fit, you fit. You fit, you fit. Osas, put her for video call. Okay. Turn on. Turn on camera. Turn on camera. Calm down. Oh, yeah, calm down. Moderator, you, oh, yeah, sorry. I no fit do am o. You fit. Oh yeah, man, I gift. Man, I gift. Oh yeah, man, I gift. Go yeah. See your belle. Bring your belle. See my own. Raise your belle. Raise your belle. Raise your belle. Ah, mais fais le style avec le téléphone comme ça. Na my network. You no be better person, you no. Osas, leave her, leave her. I like her voted. If she go off, tell her make she come back again. Na house arrest, that be the problem. So, carry her come up, Osas. No, carry mommy, carry her down, carry her. More, No, Osas, you know say they talk to children just now. Be like say you no hear. You no be na, you no bad, you no bad, you no bad. I no hear children. I only hear. Yeah, you dey talk to children just now. You should not add children to it. If you want curse go, if you curse go, if you want go, Oh yeah, come down, come down. We never come down, come down. You shut up your mouth. Let me talk it. You good? I beg. May not curse children. Me if they fiambu, you want fiambu, no concern me. I say me, I can't tell you. Thank you. They carry am come. Wow. Carry am come up. Make she come on camera. You shut up. You see 12 now. Oh, me, me. No, go ya, go ya. You strong, sha. You strong for saga. You strong. Carry her come up now. Where her? Make go relax, no worry. No, Osas, abeg now, Osas, do am for me now. She dey entertain me. Na me dey curse people. People see dey curse me happy. Na wo wo daddy. Mwere. Wo daddy. Mwere. Bless you, hold on. Ma, how you dey? Who dey breathe? I don tey na long time. This your voice. What's up now? I want to know you now, but I know say I dey follow you, but E don tey na, na old tele tele. Old tele tele. I greet you, old tele tele. Wetin dey now? I dey o. Oyo Harangwaba, as arrest wa munyeri averi ona. I want to know. You know, it's Imete we me do mogun gbiye. Anyway, mo ogun ebono yere hwe. Okay, now you be Ogun. Ya tie ni jo gbije instantly. Now you be Ogun. Mo ogun, eh. Baba, make I see your face o. I need to know Ogun. Mo wa ogun. May you bring your face. Mo gbi yo wa gbiye instantly. May you bring your face now. Mo see am. Though. Come on, come. Mo see the face will be. I dey camera already. We no dey see you. Hey, yawa be wodo. Eri ogun dark here. Mo ogun. Okay, see this man. Now you be Ogun. Mo ogun ya. Ite we ni mo ogun gbiye no ogun aba. So now you be Ogun wey dem dey swear for Benin. Mo wa ogun ebono yere hwe hin. So how many people you don kill? I have your bungbe. So you don kill people? Well, well. Now you come. Now you come. Ya mwe gbe ogbe. So you dey happy dey put say you dey kill people? Osas, if you get it about bungbe ni ya. I know. Yeah. How you take the beer? How you take the beer? Where ya beer? I don take for the gay now. I no understand. Na no be new thing now. So guys, you go your feel dey talk all those things. Abeg, una give me rose o, give me rose, give me rose. Ogun dey here o. Who wan dey carry am now? Make dey carry Ogun o. So no, no mogun gboma we no dey. Three people, three roses, guys. Let's go, let's go. Oh, thank you. I greet you, my brother. Continue, carry on, my brother. Ama you be. Ogun, no go. You need to go relax now. No, no, I been iPhone off. I like her voltage, oh. I like her. Tell her make she come. Tell her make she come now. Tell her make she come. You need to go relax. No, now, Osas, na phone off. Maybe na phone na off. May mo wait small. She also charge her phone. Maybe you drop that girl. I make her get beef for you now. You know. Na so e dey be sometimes. No, no, she dey come. No worry. I like her voltage. No, say who dey house arrest? Depression is real. Who get boxing glove? Abeg, drop am. Drop boxing glove. Join this thing. Drop am, join am. Boxing glove, oh. Guys, but joke apart, it's a bad time, man. All of us stress for this. You understand? So e don reach the time wey everybody go take rest for this course matter. Osas, where that girl? She who get a phone number? Mo na go. And no get me call your sales girl now. Me no get me call your sales girl. No, I need to settle this issue. You understand? I don't even know the girl, so she dey look for identity, but no problem. I want, the last time we dey play so, guys. I want check her voltage. I want check the girl voltage, but my commenter don tell me say na mad woman. Na the last one be this. Make we rest for saga. Make una rest for everything. But no matter how I talk, oh, who go listen, I go listen. You know, wetin everybody go still do dey their mind. You understand? That is how it is. Okay. This one say, "See your life." Boko, you no dey relevant again. Nobody dey answer you. Just leave your own matter, eh? Even though say you saga me go reach 20 years to come, one thing no comot for my mind. Never. Wetin I wan tell you. You don do am, do am, do am. You don even tire on your own. Come carry passenger. Carry passenger. Carry. I give you. I no get wetin I wan use passenger do. Carry. Carry. Go open live stream. Abeg, make una go dey look Boko. Abeg. Na wetin I fit take support you with that one. Make una go dey look am as e dey saga. Una do well. No. But na truth na, Goya. I try na. No, no go kill me, Osas. I no fit curse, I no fit saga am. So na passage I dey only dey cry for. So the many for here now come carry, go open your platform. Osas, I go laugh for this one. I go come up laugh. Talk am again. No, I no get wetin I wan do. I no fit curse am. I wan make your life dey okay, make you good. But passage I dey here now, go open platform, carry. I give you. Make you take do your own. You so no be fake Boko be that one. Na real Boko get problem. E get problem for Italy now. Na real Boko. We dey follow each other now. Na real Boko. Osas, they don pursue am for street o. Na lie. Boko wey be say dem dey raise money for. They say na fake account. You see, na fake account, Osas. Na fake account be that. They don pursue. No, they don pursue Boko for street o. Landlord don pursue Lie. Boko. True to God, person wey dey saga am, dey saga landlord ever since how many days now? E don dey go 1 week o. No be lie, na comment section go tell you now. Akpoko wey be say dem dey beg money, dem come dey raise money, make dem take help and carry house. Now I say, why dem dey donate money for Kpoko? For what? Really? Yes, now. Which one be really? Yes, now. They say na true, you no see am. Kpoko don daba.